Тӗп хула варринчи поликлиникӑна ҫывӑх вӑхӑтра хута ярӗҫ. Ӗҫсем мӗнле пынипе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Тухтӑрсем пӗрремӗш пациентсене хӑҫан йышӑнассине Елена Дмитриева корреспондент пӗлет. Ҫӗнӗ поликлиникӑна ача ҫуратмалли больница пулнӑ вырӑнта ҫӗкленӗ. Халӗ ун пирки медицина учрежденийӗн малти пайӗ кӑна аса илтерет. Сиплев центрӗнче пациентсене тӗрлӗ специалист йышӑнӗ. Кунтах хӗрарӑмсен консультацийӗ, ача-пӑча поликлиники тата шыҫӑ чирне хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм пулӗ. Хальлӗхе кабинетсем пушӑ, сӗтел-пукан юлашкинчен кӑна вырнаҫтарӗҫ. Поликлиникӑра чи пӗлтерӗшли оборудовани. Сиплев учрежденине флюорограф, рентген, томограф тата ытти хатӗрсене кӳрсе килнӗ те ӗнтӗ. Ҫакӑнта валли эпир ҫуротмӑл миллиона яхӑн ҫӗнӗ цифровизациленӗ оборудовани илетпӗр. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, эпир влаҫ органсен пӑхатпӑр, мӗнле лайӑх майсем туса памалла хула ҫыннисене те, ял ҫыннисене те хӑйсен сывлӑхне перекетлесе упраса пымашкӑн. Эпир ҫак больницӑна хута янӑ хыҫҫӑн ҫак оборудовани ӗҫлесе кайсассӑн ҫынсем нумайӑшӗ нумай вӑхӑт кӗтсе тӑрмасӑр больницӑна килсе вӑхӑтлӑ врачсен пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Ҫуртӑн кашни хутӗнче ятарлӑ уйрӑм. Сӑмахран, ҫак ҫутӑ кабинетсенче ачасене йышӑнӗҫ. Пӗтӗмӗшле поликлиникӑри уйрӑмсене пӗр евӗр тунӑ. Пӳлӗмсем ҫутӑ та пысӑк, коридорсем анлӑ. Халӗ ӑшӑ тата шыв тытӑмне туса ҫитермелле, видеосӑнав камерисем вырнаҫтармалла. Кунта эпӗ шантарасшӑн, чӑнах та питӗ пысӑк поликлиника, питӗ кӑмӑллӑ пулать. Пилӗкҫӗр ҫын аслисем, пилӗкҫӗр ҫын ачасем. Сменӑра кунне 2000 ытла ҫын кунта килме пултараҫҫӗ. Диагностика оборудованисем эсир паян куртӑр, вӗсем кунта вырӑнта пурте. Пусконаладочный работӑсене тунӑ эпир кунта. И паян пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн умра каларӗ, ҫӗнӗ ҫулсен ку поликлиникӑна хута ямалла тесе. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кадрсен ыйтӑвне татса панӑ та ӗнтӗ. Поликлиникӑна тӗп хула больницинчи специалистсем куҫӗҫ. Ҫӗнӗ медицина учрежденийӗ икӗ сменӑпа ӗҫлӗ. Кунта хула варринче пурӑнакансене йышӑнӗҫ. Кивӗ поликлиникӑра кунне 1200 ҫынна йышӑнмалла пулнӑ, анчах та унта килекенсен шучӗ икӗ хут нумайрах пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсем тухтӑрсем патӗнче черетре нумай вӑхӑт ирттернӗ. Ҫӗнӗ поликлиника уҫӑлассине Шупашкарсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама тинех пулӑшӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ медицина ҫуртне Ҫӗнӗ ҫул умӗн уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.